Sudan ciu ieni vu dirvi e dio kai hodiaŭ nokte mi volas montri al vi du novajn trovaĵojn. La unua estas videoludo kaj la posta estas retejo. La videoludo kiel vi povas vidi nomiĝas en la angla Gift Grab. Sed la Esperanto nomo estas Donaca Dilemo. Estas stranga diferenco, sed vere ne gravas, ĉar la angla nomo en Esperanto estus Donaca Prenado, mi supozas. Kaj nun mi simple montros al vi la unuan nivelon de ĉi tiu videoludo kaj mi supozas ankaŭ la agodojn. Bone, do ni iros al la agodoj. Kaj kiel vi povas vidi, vi povas ŝanĝi la sonon, la muzikon aŭ la lingvon. Mi ne uzas la muzikon, ĉar mi ne scias ĉu mi rajtas uzi la muzikon, do mi simple forigis ĝin. Vi kompreneble povas ludi per Esperanto, sed ankaŭ vi povas ludi per la angla kaj la hispana laŭmemore. Nun mi simple iros al la ĉefa menuo kaj mi ludos la ludon. Kiel vi povas vidi, estas tri mondoj. Kiel mi montris kvar fingrojn. La unua mondo estas baznivela kaj la tria estas altnivela. Mi simple montros la unuan nivelon kaj verŝajne ne la tutan, ĉar mi nur volas doni al vi guston de la ludo. Ĉar mi preferus, ke vi simple irus kaj aĉetos ĝin. Subtenu niajn kreantojn, ĉar ili vere bezonas ĝin kaj vi povas aĉeti ĉi tiun videoludon por $1. Do vere ne tiom multe kostas. Kaj nun mi simple ludos. Do mi iros al la unua nivelo kaj estas bonvenon, pingveno promenado, neĝosalta vinterkurado, malvarma magio. Do mi simple ŝranko. Jes, mi memoras, ke kiam mi legis pri ĉi tiu videoludo, vi devas gajni donacojn kaj la donacoj ŝanĝiĝas al poentoj kaj pere la poentoj vi povas aĉeti vestaĵojn en via ŝranko. Do mi supozas, ke mi ludos kaj iros al la ŝranko poste por vidi tion kion mi povas aĉeti. Do ni simple ludos. Do jen mia hometo kaj li prenas la donacojn kiuj ŝanĝiĝas al poentoj. Kaj mi devas... Oh, fek, kio estas salti? Oh, tio. Do, mi devas salti por preni la donacojn. Bone, bone, bone. Mi ŝatas liajn okulojn. Se vi rigardas viajn okulojn atente, vi povas vidi, ke ili estas iom ruĝaj. Kaj mi supozas, ke tio estas pro la fakto, ke li ne bone dormis. Ĉar li devas labori la tutan jaron por krei tiom multe da donacoj por ni ĉiuj por Kristnasko. Kaj fek, Kristnasko pli kaj pli proksimiĝas lastatempe. Tio signifas, ke mi devas komenci aĉeti donacojn por miaj konatoj. Kaj tio signifas, ke mi ne plu havos monon. Do bonege, do vi devas eviti la obstaklojn, ekzemple la pingveno. Kaj la hazarda ruĝa kuniklo, mi ne scias kiel ĝi estas ruĝa. Oh, saltu, saltu! Bone, uf, unu malpli, kaj ankoraŭ restas 10. 10? Mi supozas, ke estas 10 niveloj, simple en la baza nivelo. Do la ludo estas sufiĉe ampleksa, kiam vi vere pensas pri ĝi. Se mi ne plu ludos, mi volas iri al la ŝranko. Do kion mi povas fari? Mi povas ŝanĝi la stilon de mia hararo kaj la koloron kaj la haŭto. Bone, do mi simple volas trarigardi iomete kaj tiam ni vidos la retejon. Ĉu mi ne havas sufiĉe da... Fek, mi ĵus akcidente aĉetis ĉion. Bone, mi iros al aspekto. Ĉu mi povas... bone, vi povas ŝanĝi la haŭtkoloron. Estus bonege, se ni povus ŝanĝi ĝin al la verda koloro. Tio estus iom amuza por mi. Jes, li estas esperantisto. Ĉu estas pli verda koloro? Mi supozas, ke tio estas pli proksima. Bone, mi faras ĉion, kion mi volas fari. Kaj nun mi volas montri al vi la retejon. Do jen la retejo. Ĝi fakte estas persona blogo kaj sendis ĝin al mi esperantisto el Bujonjo, Ĉermaro. Kaj verŝajne vi ĉiuj aŭdis pri tiu fama loko. Ĝi estas historie fama en Esperantujo. Sed mi volas montri ĝin al vi, ĉar jes, ja, ĝi estas blogo. Sed pli interese, ĝi havas voĉregistraĵojn kun la blogaj artikoloj. Do vi povas legi la blogon kaj samtempe aŭskulti ĝin. Kaj tio helpas, ĉar
Estas problemo por multe da komencantoj. Ili venas ĉi tien kaj aŭskultas min kaj iom post iom alkutimiĝas al mi, sed tiam ili aŭdas aliajn esperantistojn kaj ili ne jam alkutimiĝis al tiu homo. Kaj estas malfacile kaj ili diras, kial mi ne povas tiom facile kompreni lin, ĉu li ne parolas Esperanton tiom bone kiom Ivo Diaz, sed ne estas pro tio, simple estas pro la fakto ke vi ankoraŭ ne alkutimiĝas al aliaj akĉentoj. Do, mi volas montri ĉi tion al vi, ĉar la skribanto aŭ verkisto de ĉi tiu blogisto, mi supozas, havas francan akĉenton. Ĝi ne estas forta akĉento, ĝi fakte preskaŭ ne ekzistas, sed estas bone simple por aŭdi aliajn homojn. Do jen la blogo, mi enmetos ligilon al ludo kaj la blogo en la priskribo sube, porque vi povas simple kontroli ilin. Kaj jen ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi skribos blogon pri via vivo kaj tio, kion vi ne volas ke la mondo sciu. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar ili ebligas ĉi tiun kanalon. Kaj ili estas Adritim, Alexander Tofesen, JZ Knuckles, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, kaj Bonkora Komencanto. Mi tre ŝatas tiun lastan nomon, Bonkora Komencanto. Do, se vi volas donaci al mia kanalo, porque ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.